Khapangni takhuk tai bukhuksong, belai kheno nukhung chukya nukhung bigra. Obo hai kheno chini yaphao kaisa koktwma phai sokphaikha sanja som somni jorao. Koktwma rok wngkha 24 Ramchandra Ghat constituency ni bisingo khopjak Jalaisora Nobin Parani Dosoroth Debbarmani sajwk bukhuk Swapna Rani Debbarma. Taltham romwi bohogo pathor wngwi thongaro kwlaima tongjakha bukhuk Swapna Rani Debbarma. Obono twino nukhungni bororok tabuk lukurokni thani chubachu mankha hinkhe Swapna Ranini bohokni pathorno sokhoknani eba sak hamnani bagwino luku chubachu sanjakha tini. Lukurok jodino chubana muchung tongkha hinkhe bukhuk Swapna Ranino borokni bank account rijak tongo chini TPSK ni bisingtwi. Norok chuba horwi mano bini bank account no. Tai mo haino thongaro kwlai tongmani bisingtwi chai maya nwng maya tabuk belai kheno sak hamya yakung yak chemaiwi thongaro kwlai ma tongjakha. Nukhung chukya nukhung bigra. Nukhung chukyani jorao omo hai kheno nukhungo sak hamya thongaro kwlai tongma nugwi nukhungni borok belai kheno mokolni muktwi kwlaijak. Haini bagwino luku khagrang thani chubachu sanjakha nukhungni bororok. Swapna Rani Debbarmano sak hamnani bagwi naitongdi o mangpili chini koktwmani bisingtwi. Nokno rimani mane ang chubachu rwni bagwi wngkha ta. Chubachu naikha ta bwsani bagwi. Sakari bo hai gothona ba? Gothona da. Gothona hwnkhe bini sori hamya. Bo baire kam khai tongo. Kam khai tongma pore ang bono flight bai naharwi Agartala phonto lamjagwi twiwi, erpore bono nogo tukha. Nogo tuma pore chini oro uja rok tongo, bwtwi rok hada hamna hinwi. Uja rok guri paikha. Tin char kheno guri paiwi uja masa saka phara tangadi hinwi. Hinkhe phara tankha. Tanmani pore hinkhe ang tam khainai bono airport telemro twlangwi sonography khaikha. Sonography khai pathorni problem, nerve ni problem. Aboni pore ang bono tukha nogo, nogo twiwi bui sauka tam hinwi. Phola kwtharo twlangdi, phola kwtharo hinkhe na. Ang ungko thangkha. A phola kwtharni bumung tam hinmani Omorpur Sechua bwkhak twlang thangkha. Twlang thangwi aro malai rwliya, borok tubuphaikha taisa kiphilwi. Kiphilwi twiwi nogo phaiwi taisa sauka bo mwtwi jaga se hamla, mwtwi jaga se phola kwthar. Abo khe Jompui Gabor dibo ang thangkha. Thangwi aro twlang thangkha. Aro twlangwi je watwi pantwi manjagwi ani mo cherai onek bimao kwlaiwi bwsai tongmaya gerwi tongwi ghonta 2-2.5 ghonta watwi manjagwi phola kwtharo bono nairikha, salaikha, hamya twiwi phaikha. Twiwi phaikhai je ani Gorantla bazaro borok masa sauka, nwng ko twlangdi, Kherengba hospital twlangdi, aro magna khaio operation. Abo khaio hinkhe ang twlang thangkha bono. Twlang thangwi boti khaikha. Boti khaiwi iko naikha ta. Naimani pore madam no phunukha. Bini madam iko saka je mo iko sonography wngya. Taisa khaidi kaham khaiwi. Kaham khe khaidi hinwi hima pore hinkhe ang bono, borok khainai madam, Rani Bazar khaidi. Rani Bazaro khaikha. Rani Bazaro khaiwi bono bo aphuru na bo salangkha je tini ang tongya, nwng wngkha tei photo bui rohordi hinwi photo bui rohorkha ta bono wngkha bai, mobile bai. Photo bui rohorkha bono twi oro doctor rok phunukha, doctor rok phunukha aphuru khe bo bithi mankha, bithi barai rikha, saline rok rikha, thwi paina nangkha, thwi tin botol paikha, tin botol bising dui botol mankha, tei ek botol manya. Refer se rina naio, refer se rina naio, hwnkhe ang puisa kwrwi ang thangliya refer, ang nogo thangsinai. Hwnkhe bo, hwnkhe nwng suti rimaya chwng, suti riya nono chwng soi rima tlangnai. Thik ase madam, ang soi ri tlang thangnai. Thwini babote khai, hwnkhe thwini rang nwng kiphil mannai. Kiphil mannai hwnkhe bo jaga thangwi hwnkhe 12 number thani, 12 number o thangkha, 12 number thangwi ang saikha sir no, sir, ani to oro thwini tin botol thwini rang rijak, dui botol mankha tei ek botol maya kho. Hwnkhe sir saka uyang thani, ayang thani hinwi hima pore hwnkhe no sir saka nwng account number ridi, nini account o rang dai rohornai. Dai rohornai saka, erpor bo ano account number ang swi rwkha ano, bono phone khaikha dui tin bar, phone khaiwi adino sao chwng oino jaga se, oino jaga se chwng tini bondo 2 din, erpor nwng teisa khaidi mwtwi dino, erpor khaikha phone tisaya bo, tisaya pore tawaisa khaikha, tawaisa khaikha hwnkhe no bo saka tini ang ekhano se khwna khaidi khwna, aphuru ang thang khaikha. Tarik turuk saliya ta, hwnkhe abo thang khaikha bo phone tisaliya, phone tisaliya pore ang tai khailiya. Tam khainai mo. Thwini rang bo kiphil manliya hwnkhe. Hwnkhe je nini o account rang na wngkha, bank bai narwkma khe aro rang habliya thwini dam. Habliya. Aro rang hapaiya ta. Bono ang bo bank bai rohorya tei kubun si rohoro. Bono rohorya ta. O je rang hapmani wngkha rohor ta. Ang to mono rohorya ta. Ya, aboni hwnkhe paikha ta ani kok aro ses. Tabo abo ang abono ta media naharwi ang je mo chubachu de mano manjana hwnwi ang call khai man ta. Norok sai man so mwnai. Ang bo sori hamya, yakung yak maya iko, bwtai se tong maya. Yakung rw rw ra rango. Bwtwi khe bono hamrinani abo ang chesta khaio. Khairokma chesta, thongarok mangya rogwi maya twiya. Bwswk din tongkha, mai bwtwi kwkwrwngno ma nungwi. Bini mo bokhokni operation khaiya sa, abo tai hamliya. Nogo bo kwrwi chwng bwtwi bura tongmani. Ajinai bo kwrwi kha, kurinai bo kwrwi kha. Nongno kisa chesta khaidi mwnai. Ani mo bwsano bwtwi khe banchi rinani, ani mo bwsa chamung siniya. Jehetu yak chikon chikon thamika, ba banchi, ba banchiya, sakri thwi muktwi thangya, chai tota thangya. Abtwi ma wngwi tongo. Ang deha hamya twtwi ang bwswk bono joton khaiwi ma toni tabuk. Hachamo kusu, hacham kasagwi ang bono twi khogwi tukurwi, ri suwi tukurwi musuri tono ang aswk boyoso je kam khai maya. Kam khai maya, tang maya rogo. Chwng tabuk bono mwtwi khe naiwi ma tongo. Nongno kisa chesta khaidi mwnai songdo. Wngkha aswk ani kok. Pathor rok de wng tamo bobo hai doctor? Pathor hinwi sao. Pathor hinwi. Bai to operation khaina nangnai bole. Operation khaina nangnai. Ta operation khainani rang kwrwi lukurokno chubachu. Abo operation khaiya khe bo banchiya. Bini bokhok se joino hap tongo. Operation khainai sinai hinwi ang bwkha khaikha ta. Aboni bagwi lukurokno ang chubachu sanjata. Bwswk rok balok khna obo hai gothona? Gothona balok kha 3 mas moto wngkha na. 3 mas. O parani bumung khai? Jolaisora Nobin Para. Hwnkhe dadani bumung? Ani mung Dosrot. Hwnkhe je o pathor wngjaknani bumung khai? Swapna Rani Debbarma. Nini sajwk? Ani bwsajwk. Bwswk rok boyas wngkha na? Bini boyos 35, 38 rok wngkha na. Aadhaar card rogo swijak tongo, abo tak naijaya ta. Ha? Aadhaar card o tongo. Hwnkhe nokno amchaini neta rokno nok sara saka obo hai gothona wngwi tongmani? Neta rok khai sajakya. Kebno sayako? Kebno sayako. Thik ase.